new album would be Fiesta en mi casa. Yo diría esa canción pues porque es una canción que tiene muchas cosas musicales. We recorded it with our musical director from La Banda, so it was something very special. He's always been there for us since the beginning, entonces tuvo ese sonido de, sabes, like who we really are. Pues mi canción favorita de este álbum, yo pienso que es Se vuelve loca, porque es una canción muy pegajosa, que desde el primer momento que se escucha se te pega la letra. Yo sé que a todos ustedes les va a gustar mucho. Bueno, pues mi canción favorita del álbum, se me hace un poquito difícil escoger entre todas porque están muy buenas, pero diría Estoy enamorado de ti. Es una canción muy up tempo, que disfruto mucho bailar. Esa canción tiene una historia detrás increíble. Peleamos por ella mucho para tener en el álbum y finalmente se dio y espero que la disfruten. Well, guys, this album is more thinking of you guys. We actually sat down together, you know, we got together and wrote more on the creative side. We got able to meet new producers, new writers. We recorded different songs in different countries around South America, and it was super cool because we got to meet new people, eat new food. Eat a lot. And hoping you guys like this album. It's very mature. This album is more us speaking to you guys as we grow. You know, we want you guys to grow with us. So we hope you guys like it and enjoy it. Love you guys. Hay una fiesta en mí. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hay una fiesta en mí. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hay una fiesta en mí. Bienvenido a esta experiencia para disfrutar nuestro nuevo disco. Mi canción favorita de este álbum, yo pienso que es Se vuelve loca, porque es una canción muy pegajosa, que desde el primer momento que se escucha se te pega la letra. Yo sé que a todos ustedes les va a gustar mucho. Bienvenido a esta experiencia para disfrutar nuestro nuevo disco. ¿Se vuelve loca? Bueno, vuélvanse locos todos ahí en casita, aquí con ustedes. ¡Sí, sí! Le encanta que la vean cuando ella perrea. Le encanta que la vean cuando se remenea. Le encanta que la vean. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you. Cuando ella perrea. Le encanta que la vean cuando se remenea. Ay, mami, tú a mí no me engañas y yo conozco bien tu mañana. Hola mi gente, ¿qué pasó? Aquí estamos haciendo el takeover de Viva Latino. Estamos aquí. Nada, tienen que estar conectados para que no se pierdan todo lo que vamos a estar haciendo. Todo. Los queremos mucho. Un beso, pendiente.
Imagine like dance. We have this girl in the corner. La de locación.